Ia malo lava le soifua lau lelei lau fitalenga tiatia malo le maleifua mai whanunga lelei nei tai au ia e o whanea noa e whawhelo i tua i le pa ia ma le malo le atunu mai o na au si o na iu ia whatalo whatu i paanga le nei por kalame i o lala ma pa ao i Amerika ia whatalo whatu fo ia i la toro i o Kilani ia le fitalenga ia o si whatalolo ia le fionga ia le asi ia tau sa avi tale matonu ia le fionga ia i maleota vai ese ia fitrenga ia tu au palema ia ma nisi foi la le pilani ko pena foi tina mtua ia suai au mua ia fatalo fatu foi ia la tu Wellington tina mtua ia sia la taua fitrenga ia tau le pawa male ainga pa pena foi ia ni fa talofa i le mafuta mai o le fitrenga ia le malfanga tioata fapena foi ia le fionga ia le libanga ufale fapena foi ia si o pele o noema o sua noema leota fapena foi ia le fatoa i le fa talofa i le fionga tina matua lo mafuta mai tuila Amerika Samoa ia le fionga tina ia sina malfanau ia fapena foi ia le fitalenga ia saili malo le soi mo mau lange ma fa pito au ngafa fa talofa ia ona sina le tua fapena foi ia alo mafanau le tunu o lo fito tonu ia ma avea ma manu lauti o le nei Paul Kalame o le tana talanga i lona vahenga lona tō. Malo whaaftai, malo le sifo manuia, wai whaafiloi mai whaatuni ma le pa imolunga le tātu wātu no nei tai au, ia vi ia lele i o leo toe maua le tā mafu, tanga mafu na whanata i lua vai aso, ai turi lewa nei Paul Kalame, i le nau fo ilea mo nei o tātu whanau a onga, ia ai maise tātou umalawa pe o nei ele nei tai au. Tau le whairo lau tau tuam lau nanga leua tā se mai vaenga lona tolu pe ona i ele nei Paul Kalame, ia o le talatalanga. Ese le tāu o le vaenga o le la tā se atu iai, i nei vaenga e ve soani tele lea mo le tātou atunu. Nau sunga le fomai, leu tā se mai le vaenga lona tolu. Ia, le se atu vaenga lona tolu, e leisi tā numero ona, e leisi o tu fine leu tau o tu e leisi o kontatu kopi na i o Kilani, e whatalo whantu e foi, i le fitalenga ia Paulo Bryant, ia ma le tausi ia Paula Bryant, o le numero o telefoni, o le o lua tasi, tasi, lua o whaafitu. O lua tasi, lua o whaafitu. Ia, o le vaiaso le nei, o le tāwhaaswalo na tolu le nei, tia, wei eile manatu, ona o lea e fōlinga mai, o lea a matata pena, le Polo Kalame, le Polyfest, i le inai o Kilani, New Sila atoa. Ia, o lea fōi ua le vaiaso o angafua nei, o le a whapena, ona amataria loa i ai le vaiaso o le ngangana ma le anganuku, le ala whaamalu i Samoa nei. O le ala lea ua o manatu ai, ona nai ta pena le whanau o ngā mole ta penanga o ana tau la unga ma tau talanga mo le a fwoi wha ta ua. O manatu ai o le a manoa wha auro le nei vaiaso, e a matai o nā tā tala ma wha asua i le mamanu wina o la unga le whanau. E ala lea o manatu ai le tā Polo Kalame o le talanga le nei vaiaso, o le a tā tala noa. Pe whaafewhea o na mamanu la unga le whanau. Mo lea fwoi i tu ai ngā vaenga o le tauwanga. Ia whape fwoi o le fwoi vaenga o tūlanga taua o ina, o le ngangana i te tonu a onga, beita iane le pia no whai atu. O le onga lama ma le whaamoe o le tā Polo Kalame. Ia o le talanga lea ina ia malama atini i alo ma whanau, o loo alala ia tunu i whafo. I le tūlanga lea i le tātou ngangana. Ia la o manatu ai le nei mai aso tate whaasoa le tūlanga lea o le tāpina ina o la unga le whanau. Ia moleanga ia tu fa na tuina o le vai aso le ngana i Samoa nei ia e whapena foi o le tāpenanga mo le Polo Kalame o le Polyfest te New Zealand ia se ia o tu lava i na ngā e mo le whaamaluina o le vai aso le ngana Samoa i New Zealand le fua pe a le masina o Perila ia pe le ngana na ta whaasua le vai aso Mana ia, te lele wanoa le afu te iloa alawa tāpena nei whanau o lewa pe o na sao ia le saunuanga lau sungal fo mai. O lewa tāpena le Polyfest mo le nei tausanga ia tauwanga tautalanga o le a tāpena i foi. O le tasi lea manu lau ti. O le alawa o lo tāpena ina e sunga i ia onga e maise i la tu o le komiti o lo tu fatsia le nei fa moe. Ia ato nua le a ngā fo i lea mo tātou le alawa tu ia lau sungal fo mai. O le ngā whaalolo. Ia tai tia o le tupulanga foi le a o tāpena wai e ese i tu ai ngā lauma.
O le launga lea e aunga i ai le whaamoe o le Polyfest. Ia po le vaiaso fo i o le ngangana. O le launga lea o le au mai o le au tū. Ai whaali i ai la ngona mamanatu o le whanau. E pe e fōlinga mai fo i lea o le tūlanga lea o loo fesilingia ia le tūlanga o iai le silafia ma le malamanga o whanau i le tuainga au tū lea e tatala ma whaasoa ma iai o lātou langona ma o lātou manatu i vaenga o loo tutupu i le soifuanga ave pe tau winga i linga tūla o ngana whaperetania o le expressions opinion o le winga o nā mea o le amai o le au tū ia e lafo i ei manatu le whanau e whao ngā ai ro lātou to mai ma le lātou anga waa e tau tatala ia pe whai ei fo i lana launga e whaali ei o lātou manatu ma lo lātou langona i le au tū whiriwhiria e pe ona iai o le pe no whet e se tu ai ngā launga e se le launga whaafetai e se le launga o le launga usu, e se le launga tali, e se le launga o le mōlinga o le mea arofa, e se le launga o le ta'alolo, e se le launga o le whaipoiponga, e se le launga o le ifonga. Ai pei o le e o lava i ai le tā whaasoa. E se fo i le tu ai ngā launga lea e tau talangia i le pāle mene o le atunu. E se fo i le tu ai ia ma le launga lea e launga ai ia whai whiau. Ia po ti a kono po i lantou po i ei tofi o le lotu. E o lava i ei le tā whaasoa. Ai pe ona o le vai aso le nei pe ona o whai atu. E se fo i lea whausanga ma lea whātua inga o le tu ai ngā launga lea la talatala la vea ma tā talatalanga i le nei vai aso. E whisoa soa ni ai mo le whanau. A o tā pena i lātou ia mo le vai aso le ngangana ia po o le vai aso fo i o lo whapena ona tā pena ai mo le Polyfest. Mana ia tele la. Mana ia tele vang. O tele tu ai ngā vaenga o leo mo whai ona whaasoa ma i eilau sunga fo ma i leita iau. Te o le amanino foi. Ma malama i eile tātou wātinu. Ai maise ia whai launga. Ma le to tele o tātou. Tu ulala tele o launga ia pe o vaenga pe ona tau talatala fo i leita iau. Ia mo launga foi o maliu. Ia o launga foi poiponga. Le tele o launga o lela. Ia wai sa o eilau sunga fo ma. Ia nei se sa utala au te fatu o tati whalongolongo ia o te lausi launga. Pe kai kukusa launga, e le maliu ma le launga le. Ai mana ia o le nei pokalame o le awha manino ele te lo vaenga. Ia, o vaenga ua tapena ina mo le fisoaswani nei whanau. Ia, pe ona ta whaasoi fo iwa le amatanga o ta pokalame. Ele ese o launga. Ia mara whaonga ina fo ila ngana nei whanau waonga. Ia, ai mawhai fo ona e whaasoa lau sunga fo mai toe tau wha ilo lava, le tūlanga o le launga man le tau talanga. Wai pei o le tasi le vaenga o lea o lo ofisio sani mo le whanau. O le upu launga, ma le upu tau talanga. A whai atu tau talanga, ai o mai oka o kangi launga. Ia a whai atu le launga. Ia au mai fo i pio snai vaenga na pio na tau whapsiringi atu e lau sunga fo mai lita iau. Ia o le se senga le titi ana e la wa foi titi no atu i le tūlanga o iei po kalame ina. E pelo fetu. E se le tau talanga. E se le launga lea o le whaalinga o manatu. E se le launga lea whaaleanga nu. O le winga la o lo tala. O ngai masani fo i ana o nganu te whaamasino i le tele o tau vanga. Unga, tau vanga la unga. O le winga la o lo tala. E iai isi, le foi te vai e pe na foi e tupu ina. O le launga langa ia wha tamaitia onga. O le launga lea o le whaalinga o manatu peta iane. E iai tau wanga launga o wanu foi ia i tamaitia onga. E amatu le autu e whaani e manatu. A sau le whai launga le o sau le tamaititia onga. E sau ma le to o ma le fui. O le winga la tala, e whaamanino ma whaamalama ai a inga. O le criteria lo whapenauna ona abatu mo le tapenanga o le fo i vaenga o le launga lea tau talania e whanaua onga o le launga o le whaalinga o manatu i le autu whiriwhiria tu sa pe o le tau mawhainga lea o le tomai ausia o lea sa ili to tonu a onga ma le curriculum a onga le tomai ausia po o le skill level lea o i ai le whaalinga o manatu lea lai o na tau o le launga o le whaalinga o manatu. Ai le o se launga whaaleanga nu.
e sa wele tamaititi e sulu mai i le siapo tu to ma le fue na tale o le fue ma le to i le teimi e fai e le la uma lea pe ona i te uma lea o le mea le ta tala atu ai ona o le fautuanga fo i le na e masani no u avea fo i nei lato le a o fa amasino i tau anga la uma o le nganga mawalunga lea o le la uma lea fa alinga o manatu o le tamu faile ina ia apo mai ma pu e maua le to mai ma le anga pa o le whanau e whaahali e o nātou langona ma o nātou manatu ile au tū whiriwhiria ten expressing opinions o ta maiti ai ese ko ile whausanga o luto i ngā la unga lea ma manu e Samoa o le la unga le tau o le la unga wha le anga no ia ta fo i maila i o le tautalanga nātou o le to mai po o le skill level le manako ia whaia o mai manga o le taiala o ma mo le o ino le ngan Samoa ina ia mawhai e tamaiti o na maua le to mawhai e tamaiti o na ausia lea maenga o soifuanga o le whai o lana tautalanga i se autu o le duinga o lo tala a whai o le autu o lo walu e te alu e bala au o matua e o mai o lea o lawa ta pena le tamaftanga ia na watu lea o le tamaititi whaari lana tu malana o na whai lea o lana tautalanga lea a fio mai ama tala mai a o le o la mata pena a fai fo yo se mata upu i te tonu o le a onga e fa ali ai fo i manatu po o le debate e fa ali ai ni la mona o le fa na ona fai le o la na tau talanga e fa atatau i lea ba enga o lo o ina i tonu ia ona o le tautalanga le na o le tautalanga e pe o se mea foi le tomai le o le tamaititi e ola mai la muna ia fai e ona whaungala na ngana e tautala ai ma i le ngana o aso uma ma tautala ai i vaenga e whapena ona whaatonuina i whai a onga ia po o mātua foi ia po o le whai au e alu e whai ngeina na tautalanga whapea mai ia le whai au sau e alu e whai i le toia ina lea e a foi nei e au mai ia ni mea ano le fa tino ai foi le a ngai fanua Samoa po le anu Samoa e ta o le ai ngana ya tu le lo tama ano fai le to ina la fai e a foi nei e au mai ia o ia sanga i toma ia ta o tato o le toma ya no fai le ai ngale au mai ni me mata ya fai ele tato saka le ta foi le atunu o le Samoa tone ngolo tala o tu nga nganu na ia le ngana e fa mai nai le ta pu e ai le to mai o fa na ina ia mafai ona tau te tala i le ngana o suma e tau te tala ai i vaenga o le nganu ma le fa Samoa i te tonu o la tu a inga te tonu o la tu e kalesia dia ma te tonu o le sio mana ona ta se e mai lea i le launga tonu lea yeile a ano le tauanga launga lea e whaatino i te tonu a onga i whanau a onga. O le launga le na e tau o le whaalinga manatu. O le launga fuilele e a mai le au tū filifilia ai whaapena ona wha leo i ai la ngona ma manatu le whanau. Pe o lea sa ilia ai le loloto ma le mawalunga ma le mamafa o lantou to mai au sia. Wo o yeino lantou manonga o le whaatai te inga. A whai nei e a mai le au tū ma whaapea mai. Ua sa tia la tā manu ona o le tupe. O le au tū na, ia o inala e whaahali ai manatu o le whanau. O le tu ai ngā la runga whoile na, e mua leo a mai le au tū. O le mea mua lama le tamuiti te whai. E mua ta pena lana folasanga. O le folasanga la, o le whaamataari mai. O vaenga ia po o autu po o main points ia la a ngai ai lana foine lana launga mua e tatau ona o le folasanga lena e fa amatahari mai ai ia o le ale winga o le autu fa amatala le o tonga o le autu no winga e fa amatala po o upu autu ia e au mai e le autu po le topic le winga o le tala define the topic define the topic pe fa amatala mai i se oto otonga. Tau fa amatali ma tau fa ailo mai ia le winga o le autu. Ia o le vaenga lo na lua o le amatalo o na ua ita itasi mai. I le tolu i le fa ni mau autu e au mai.
o lo mingo no tala a fai o le tatou au tu ua sa tia la ta nganu ona o le tupe mea mua fa amatala po o le ale nganu fa amatala po o le ale tupe fa amatala po o le ale sa tia ua fa ale ngaina sa tia ua swinga sa tia o se tulanga ua le ma le manuia o le ale nganu o tu ia maanga sa moa e faa mai i lona tala faa solopito, e faa mai i le soifuanga o Samoa. O le le tupe, o le tupe, o le oa lea ia po o se vaenga lea ua mawhai o na faa ngaina i nei taini mo fe faa taua inga. O le ina o le tala, o lea ua faa matala le vaenga mua o le autu, vaenga no na lua loa e tilo iei. O le ilo mai le tamaititi wala ma le tolu pe fa ni vaenga autu po o ni points e nate au maia e lango ai le fina o le a faila autu na e fa o mau lango i e fa o na au mai fo ila ia o na manatu e lango ai lea autu e tasi lea point e tasi lua tolu fa to e tatau o na lavangianga valid evidence e support ai lea points. So o le tulanga na alfa mtala inga o le tuainga launga lea e fai tonua onga. E pei foi ona fai e le polyfest. Pera mtatala mua i foi. O sina ese ngala i titi lava le na. O le mea le fai. E ese a le tautalanga. Ese le launga lea tatu te tala no iei. Lea fa atino i tonua onga. Ia o le winga la tala a fai o le mua le lango ele au tule o sa tia la ta nganu ona o le tupe. Ia ona mai lea o le ana le mua e fa tala ai le nane. Ia o tulanga foi le wa tupe a o fa tino ai ne u se longa o le tupe fa to ama fai lea ona mamulu se nea. Ia fa te ingole i tonga. Waso ia na mua maaso ia mvai atu sa mawhai lava ona e aru leisi a e ngai teto toma ai mo se i tonga. Mai le i tonga e whai eile wha ala velanga. E mo i o lea ua wha atino le teimi nei. A lea se i longa e ave le tupe. Fa toa mawhai lea ona mamuru mai. O lea fwoi ua isi tangata i wha ala velave. A maua mai le i tonga. Wa le teo i lano moenga. Ai maua mai le i tonga. Ua ave wha atau ni whale oloa. Ua iei lava kampani wana tu wha ataua i tonga lea tunu. Ai sa le masani e. I le va ailan ma le faitau le manu ma le fa Samoa ua sa tia le na mea sina le tunu ona o le tupe ia nana o mo ana le vaenga mo o le mea sina le Samoa le i tonga wa ave faitau le mea sina na lua Samoa o te lero na fai tatu tilo i faatufunga o tanga tatau te tulole o le tulanga le mele o il tatau le teimi le ia o tai le tupe pe foi le wa ha i luma le ta sa amata mai lava sa tar ta tau foi le fa mai o loa le tunu amata mai na tau le tupe ia amata mai bima se la ta ai ta ia afeta la le wo wa ile lua afe tolu afe lima afe ia le wo o le valu e fa solo fa pena o le wingo o le fa tana foi ni a tato tiro le mau au tu e pe au mai ele na au tu e fai fa tai ua sa tia la tanga nu ona o le tupe ua fa pena o alu i lumo le soifua ia ta vai ua mo ana au tu e lu mo points e lu e lango ai ta o mai le points lu na to ia o le foi le tu langa o tanga palolo ia o aso ia sa mori palolo le atunu a tale palolo o na mai le tangata mai se vai na tangata i tua e mo mori mai le palolo mo lanto ai ngai te tono le taula ia lan me le faine u se a fa atino le mori nga palolo ia wa sinta mai of palolo e fa pele moto ia o lima sa nata ia pela folinga mai o ia ai le manu o le va fe alo ai ma le fetau sia io ai nga manu i le fo i vai ma le soifuanga i le fo i fai pa le atunu o le va fe alo ai o le mori nga palolo e u fa tau le tupe e tasi na mau e lango le satia o le manu i le va ona ua le mafai ona tupa le palolo ia le u fa tau marketing fa tau e ma fu i sea ona o le tupe tasi na ga e ta ua e fu ni wo ia ai le vano no fo matau fa matala tu ai ia le tu ai nga au tu le tala no ai na i tonu i te tonu a oma
Pio nei le vaenga na. A whaina o le walama au ia main point na e tolu. Whaatasi ai ma maulango lango po o supporting evidence. E lango lango wai au tūlea. O na saulo leo le vaenga muli muli o le launga le ta o le whaalinga o manatu po o le launga le tu tono o le haunga. O na au mai e lo lea. O le au tilenga o le conclusion. E toe ta au whai umai lava. Ia ana wha amaumunga ia po la launga lea. Ona wha pea mai la ia lea o le whailaunga. I le conclusion. E mai i langona ma manatu ua mawhai o na tāpena ina. E lango a tiri ai le autu. Ua sa tia la tāanga nuu. Ona o le tupe. Ona au mai e noa lea ma se whautuanga. O tōu alo ma whanau o le atunu. Tātou ta maiti a onga. Ia a bea i tātou oni o a fua leo marie. Ia a bea i tātou oni tau longolongo. Ia a bea i tātou o ni fofonga tau momoli. Tātou te momoli atu le nei se au i le mamanu o le atunu. Whai atuia i le atunu. Ua sa tia la tā manu ona o le tupe. E peina o le tu ai ngā la unga lea i te tonu o le curriculum a unga. Lea o te tau wha matalani. A tonu i fesoa soani le i le tāpenanga whanau. I le polo kalame lea o le polyfest. Ai le o se la unga fo ile leo le a sa wai le tamaititi ma le fue ma le to. Ona tale o le fue ma le to. Ona o mea sina ia ua wha pitoa lava ile sa o wha inga matai. Pera o le nganga le na o le ese esenga le ngau tu ai ngā la unga. Le tautalangia i tono le curriculum a onga. O le la unga o le tautalanga. E whaari ai le tomai au sia po o le skill level. Wo ia le to mai o tamitim fai na tu ma tautala I te tonu le ainga te tonu le no tonu le o le la unga te tonu a onga o le la unga o le au mai o le au tu ai faali ia I manatu o ngai testa I ngā le skill level of understanding ale tamaititi ia fa pena fo I malonga confidence fo I ngale te tonu lona toa malona matalia fa tasi ai malona leo o le fesuia inga o le leo o le variation o le tono na leo I deliver ai le message tasi le na vaenga o le criteria o lo fa pena ona ilo ai ama he ana to inga la unga le ua matua mawhai ona ausia ko wa achieve ai le isi level le ta mawhai ia le au ino le ngansa mo e test inga le na skill level ua ausia e whanau ai o le tu o le tamititi a onga ma le talo na to'o ma le fue. A tonu e le tala whea ngai le nā. Ma le tūlanga lea e tautalangia I le curriculum a onga I le awina o le ngana Samoa. Ona o whanau witi e le I whae ea I aise sua whamatai o ainga. O le to'o ma le fue e ese fo I le tu ai ngā launga e whaatino ai I le tu ma le anganu o Samoa. Ma ua wha sino wha pitoa I le sao wha I ngā matai. Pe tasi nā pae ngota whaasoa ni tai au. Ma lo whaaftai, ua tala le langona nei tai au no lo manatu ina i alamu whanau tā penanga mo le Polyfest. Mā tango fia le whaasoa. E moni ai le saunanga lau sunga fo mai tā penanga le wa iei nei vai taim. O le ala wa e saunua mai. Ona, to telefo nei whanau e whanga, ai whawhela u la whala. E whetau il tamai titi la unga, o lea onga i le whaia le la unga lea, ona whaila na ula whala, uia wai pi o mea umai le whanga e le tangata whaila unga, whai whanga le fue mal to pola se sila fia safe, so sane lau sunga fo mai la lewa. Ia, waba oti namba, ia, sa singi ai foi, ia, ule teimi lea na foi mai eisi a mani na au mai le finangalo, foi leo le museum lea, Wipasi Museum i se a mani. I le whaongaanga o le ula whala ma le tā noa sa moa. Pita ia ni, ua ma oti lava ma manino tangata e fito I tonu iei le ula. Le ula tifa, o le ula whala, o le ula le taupou, ma le ula le manaia. Peita ia ne, ona o lea ua whaonga ine le atunu le ula whala, ua whaonga fo I le whaala ua I tele le atunu. A tono usubinga ia lea ua mai tawina le whatinonga o tū maanga Samoa. A tono la ua soona whaonga ina ai le ula whala wa. Whai mai le isi maua le isi fo I o le atunu, o le ula whala, o le ula leo ua patino I tamari. Ai whai mai fo isi o le atunu, o le ula whala, e patino I tu la whali.
Pela le winga la utala a fai ula fala o lea fa soa mai isi tangata e patino i le saufa inga matai. Po o tamali i po tu la fale e patino i ai. A tonu nai le tala whea mai. Ona ula ai se tau lea lea. Pe ula ai se tamaititi. Pe ula ai se tamaitai. Po se tina. Ai pe ona ole nei teimi o suinga o mawhai e ona wha o ngā lau tele. I le tūlanga lea. Wo o fo inisi o whai au pe ualanto ula le ula fala. E pei o tūlanga le nā pe o le nofita o tu i fui lea swinga o le nā baenga. Ia a whai fo i o le tūlanga lea e mawhai fo i o na whaasoa mai ei alo ma whanau o le atunu. Ona ua wha o ngā whaalau wai tele le ula whala e nei teimi o le atunu. Tasi nā maenga tā ua e mwhai o whaali ei o la tō manatu. Ia i tua i ngā launga. I pe o le tā whaasoa na ua o maoti ale ula le tau lea ai. O le ula le tau lea ai e ngai o le ula whala o le ula o le ula lau fa o ula fo e fa atino e fa e na tau tua ia ai o le tele o tau le ai o ova e o ai tau le ai tau tu ia o fa ina wala na ula fa ona o le o fa nga ina le ula fa la le atu as a general use o fa nga fo ile le o se fa nga nga la tele e o ai tama tai o fa na tu ula fa o e fo ona o le temine o fa tau ina le ula fa la fo ile o fa pisimisi wa fa nga fo ina le tangata fo ile au fo pisimisi e mo wa ia tu tupe man fa nga ina na tu tupe ma u ofisini ngia fo ile temine nei e pe o le fa so atu le na fai o le u fai mai ia matai o le atu nu na fa tino ai le tatu su o le ula fanga e patino i matai a tonu la le tana fe mai o ula le tau le pe ula ai se tamai titi a onga ia ba ona ese fo ila fa masino tau vanga ia mana to fa winga o anga nu manga i fanua samo ia na fo ia lai ona ese fo ila la to fa tau i le tangata e tau ona sidi i le fatinonga o li unga o la unga ne i le mai mo mai le tu e fo tau sama na o to fo i niusia o lo fai a singu mulu telefo i li unga tau vanga ia i na le party fest le tau sama i te le ai ona o mea na tutupu so ele o se mea fatofua o ni mea fo ilanga na o mai fo i tatu university ia fesidi fo ele malu le tunu ile tu langa le o le fa masinonga o le natau vanga le natau sanga pe on toi fa manatu ti e a ngale manino mo mala mana langa ese le fa masinonga e o lo fa masinonga tau vanga ese le fa masinonga la tele o le tunu ia mo le so ni atu tam tai lo sungal fo mai Anga tasi le vai nga no titi le maseni fo no va ia uye po kala me nei fa na wa o ngai tau vanga tau talanga pa me pe afa e ula tama titi le ula fala fa pelea po ula tama titi le winga o le ula ai ono o le fa tonunga lo na tama ia po se me fo o la titi lo iai ai pe le ala na la ofisili e ala nga taula na ula tama titi o le fa to ala unga ma tau tau vanga tau talanga le ula fala ia pi o me patino ia le faila unga o lea olo tu to ia ai pe sa o fo ilo saunuanga ta vai la so ia o tau lele aia o le ula fala o le ula lau fai o le ula lau ki pi o me fo io lana tau tua ia sa ta vai le vitemi te le suinga sa o saunuanga lau sunga fo mai o ula fala ta mai tai ula fala tau lele po feale me i pe o se vala audia ia pole o vai atua o ula fala ia ale ula fala e fai do fuai ia o ula fa solo ko foi ia vai tu fa fonga le tatu wa tu aman be ia te le fa solo sunga fo mai le tai ia pe o tu langa na o mai tau ina pe ala pe o swinga fo ina wa tatu mata wina nei taini le fatinonga tatu nganu ai pe ma na ia te le fesili tu langa na pe tala fe ngai na ula fala tamiti ai mesi tamiti o le e a foi e tau mawhai ina i le tau vanga lea. Le tau vanga la unga lea te whai atua. E ese fo i le tu ai ngā la unga lea i le talitonunga, ma le mea lea e au mai ai le curriculum lea o au tonua unga. E le o whaapea mai le tu ai ngā tau vanga lea o se la unga whale anga nunu le whai e tamiti te sau ma au mai le fue ma le toto o la le umai tau vina. Pe leo whai atu. Ua tele te le tau sanga o whai ale ngā luenga nei. O le wha amasino i tau vanga la unga unga. Dea la e hei langa o lema pe fo ino fai atu. O lo mo fo ile sao tatu university e ngā rue so tau wai. Ma le tatu whangsā na ina i New Zealand. O lo mo fo ile a manoa o le whangsā e tatu te ngā rue so tau wai. Ma le komisio le ngan sa mua i tono sa mua nei pe no fai atu.
o lea a mata whaamamalu le vai aso le ngana ma le anganu i le aso ngafua o le vai aso fau e taunu i le aso whareili. A tonu fo e whaatino fo i le vai aso le ngana i New Zealand i masina o masina fau. Ai pe o le nganga o le tate tala noai ona e lau tele manoloto ese fo i le whaitau o le atunu i tulanga ia. I nei whaitio se mātua po o se whaia onga. Le whaapea mai. O lea o ato atoa tā penanga la utama mo lana la unga. Lea ua iai le ula fala. Lea ua iai le no siako. O lea ua sau ma le to'o ma le fue. Nei te ua whaapea. Whaafewhea ona le maua la utama le tūlanga mua. O lea ua atoa ia te ia ma manu o lea nuu lea e aungai. Ia o le tali. Whaamole mātua. Whaamole. E le o le la unga tonu lea o lea e aunga iai. Le tūlanga o le tauvanga, lea e mana o mia, mō lea o onga ngansa mo i tonu a onga. O le tūlanga lea, o le au mai, o le au tū filifibia, whaari iai manatu. Ai onga o whaaseseina fo i tātou, o na iei fo i le si lea lea tūla i mai tonu o le ngangana o le tauvanga lea. Pino whai atu. Te leo o tauvanga o te anu whaamasino. E na ona tūua o le tamaititi, sau loa malaunga, sau loa male fola sanga. Ia, sau wale fola sanga o upu tuu fo i lele o ala ngā upu mamafa le atunu. Ai le i tai o le matua o le tamaititi e malama lama i winga o ia a wha upunga. Ia, wha mantua ina le isi tau wanga na uaru wha masino. Ia, na ona tua o le tamaititi whai mai le upu o le atunu. A whai ua whai ia ma whai, a whai ua teu ia ma teu. Ia, ona mai leo le iloi. Ona fesili atu lea i le tamaititi o le whaia o. O whea nā fua mai ei leo. A o le halo na upinga. A o le a le whaawinga. Ai a ho rana na tu i le loloto le tu ai ngā whaupunga lea i le vaai mai le atu. O le matua wha le tonu o lona mafua. Pe o le tūlanga lea e alai fo i ona matu se tu lalo. Ona o i. Lea ua hao ele tamaititi fo i lele ona o le launga o lea ua tusi mai ele whaia o ngā pe tusi mai ele matua. Ai e le o le uinga sao lava o le whansino ua le tala whea mai. Pe ua matua ta uruwele le tunu e ngana wha Britania e unfair. Mo le natura po o le nature tau wanga le la oe walanga e le tala whea mai la ma le launga o le ta pena lava ele tamaititi. Ia male la unga o leu ta pena mai ele whaia o. Pe ta pena mai ele mātua. Ai ave ele tamaititi e a whaine, e la unga. Nei tau tala hai la tamaititi lei upu le ino whaanga whaiteli. A o lai mātau mea mai isi tula toa le atunu. O le tala whea ngai le matua o tamaititi, ma le ngangana lea o tau talai. O inae ina ai, ia manatu o tangata. Le ngai le tala whea ngai le na mafua anga o le whaatue ngā whaatunga le na. Ia manatulanga le ilonga le tunu. Malo whaftai atu lau sunga le fōma. Mana e tele vaenga wa tala mai whailo. Ia pe ona ili tāpo kalame le nei tai au. Ai e sele tā ua mō tā penanga nei whanau. Te ilola to tele mātua ma whaia o ngai me se whanau o le whaafonga mai le tā ua lau whaasoa. Whaamaluru atu lau sunga le fōma. I ono o le tātai me o lua. E le manatu le ata o tole tāpo kalame le tā mta pumuri la unga whaleanganu. O la wha au i le tā whaaso si te me mua a si te me uluma. Ono o le ua i le si tātou po kalame o tā pena mai. Ia aua wa taringa la vai fia longo le tūlanga lau whaaso le tai au. Ai me se fōi whaafonga maua le tātou wa tunu pe ona ia le tā penanga le tātou po kalame. Wa whaateitele atu lava i lau whaasoa. Te iloa le wa lava le sao lea mo le tātou wa tunu. Ia ai me se fōi le mai mo mai ana i alamu whanau mo tātou le nei tai au. Ia la whatuia lau sunga le fō mai e tōrunga mai le tāpo kalame. Manatu ala ta oto le tala unga whaleanga nu o le ua matua mātango fia vaenga o tāpenai mo nei whanau. La atato e whaasoa i si teimo mo le tāpo kalame mananga whanau. Whaatai tia una o le tātai ni mo uti e mo le tuaile anga whaatai le malau tele o le atunu lo mai mo mai atunu i whafu. Ia whaatai whaapitoa i le whionga le Prestene ia mai me se fo i o le whalakutonga le onga le ngana Samoa i Aotearoa wa pe o la tau ia le ta i mua a wāre tāpenanga o le neipol kalame ia me se fo i o le a wino le ngana Samoa i te tonu o Aotearoa New Zealand. Whaatai ia i lea maseleo
le manue o le atunu ia uri tia me uma ile alofa malona nga le leo le tatou tua o le matai sau fuafua o Samoa i faiva matiute o le nei vai asu manuia foi le afionga i le pulisili e mesi foi le au whaingaluenga le tio o Samoa whaapito au ngafa se whaamalo i le nei asu i lau afionga tia lo whapenana tu foi mo le tapol kalame talo se vai aso mua whaamomina nei whaamoe moe au le nei taimi so i fua mai manuia le atunu